Nunca pensé que llegaría el día en que me diera miedo estar junto a Finn. Nosotros siempre habíamos peleado contra monstruos, demonios y criaturas que parecían salidas de una pesadilla, pero nunca imaginé que la verdadera pesadilla iba a estar justo al lado mío, mirándome con esos ojos vacíos. Todo empezó en una misión común. Finn y yo habíamos oído rumores sobre un pozo de voces en un rincón olvidado del bosque sombrío. Decían que era un lugar que tragaba todo lo que entraba, dejando solo los huesos. Pensamos que era otra leyenda para asustar a los aldeanos. Pero el aire allí ya olía distinto. Pesado. Como si estuviera cargado con polvo de huesos molidos y sangre seca. El suelo estaba cubierto de manchas oscuras. No eran hojas húmedas. Eran restos resecos de carne, como si alguien hubiera arrancado pedazos de piel y los hubiera dejado ahí para que se pudrieran. Unas moscas gordas y negras se amontonaban sobre ellos, zumbando tan fuerte que parecían murmurar. Oye. Esto me da mala espina, hermano. Le dije a Finn. No seas gallina, Jake. Solo es un sitio viejo. Me respondió, aunque su voz sonó más tensa de lo normal. Seguimos avanzando hasta encontrarlo. Un agujero circular en el centro de un claro. El borde estaba cubierto de marcas de uñas, como si alguien hubiera intentado trepar para salir. Pero las marcas estaban mezcladas con tiras de carne seca, aún pegadas a las astillas de la madera que rodeaba el pozo. Y entonces, lo escuchamos. Susurros. No eran palabras claras, sino un montón de voces solapadas, como si 100 personas hablaran dentro de tu cabeza, todas al mismo tiempo, todas pidiendo ayuda, todas prometiendo cosas que no quieres escuchar. Finn se inclinó hacia el borde. Yo intenté detenerlo, pero él parecía hipnotizado. Metió la mano dentro, y cuando la sacó, tenía sangre. Mucha sangre. No era suya, pero goteaba espesa y caliente, manchando el césped. Finn, vámonos de aquí. Le dije, retrocediendo. Pero él no se movió. En cambio, sonrió. Y entonces el pozo comenzó a respirar. No de forma figurada. El agujero se expandía y contraía, como un pulmón gigantesco bajo tierra. El aire que soltaba estaba caliente, húmedo. Y olía a tripas abiertas. El suelo empezó a vibrar, y un líquido rojo empezó a brotar desde el fondo, subiendo poco a poco, llenando las paredes del pozo. Me di cuenta de que ese líquido no era solo sangre. Estaba mezclado con dientes humanos, uñas, pedazos de lengua y ojos flotando. Algunos aún se movían como si intentaran mirar alrededor, pero la sangre los ahogaba de nuevo. Finn no apartaba la vista. Tenía las pupilas dilatadas, y respiraba como si algo en ese pozo lo hubiera atrapado por dentro. Yo estiré mi brazo para jalarlo. Y sentí su piel más fría que el hielo. Y entonces, una de esas manos blancas, sin piel, salió del pozo y lo agarró. Finn no gritó. Solo me miró. Y sonrió más. Esa mano que lo sujetaba no parecía carne viva. Era hueso desnudo, amarillento, con pedazos de tendones colgando como hilos podridos. Las uñas eran negras, largas y curvadas, como si hubieran estado arañando piedra durante siglos. No sé de dónde saqué la fuerza, pero logré estirar mi brazo y arrancar a Finn de ese agarre. El problema fue que no lo solté del todo. Cuando lo jalé hacia mí, la piel de su antebrazo quedó pegada a la mano esquelética. La carne se desprendió como si fuera papel húmedo, dejando su hueso al descubierto. La sangre brotó en chorros calientes que me mancharon el hocico y me hicieron querer vomitar. Pero Finn no gritó. ¿Te duele?, pregunté, horrorizado. No siento nada, me contestó, con esa misma sonrisa torcida. El pozo seguía respirando detrás de nosotros, y sus voces eran más fuertes. Ahora sí podía entenderlas. Me decían que lo dejara ir, que no intentara salvarlo, que Finn ya era suyo. Entre los susurros, escuché otras frases más claras. La piel es débil. Los huesos recuerdan. Retrocedimos unos pasos, pero Finn comenzó a caminar hacia el pozo de nuevo. Sus pasos eran lentos, como si no tuviera prisa. Pero cada vez que levantaba el pie, caían gotas de sangre y pequeños trozos de carne que se despegaban de su pierna. Yo lo sujeté con fuerza. Sentí como sus huesos crujían bajo mi agarre, como si estuvieran blandos, como si se estuvieran pudriendo desde dentro.
El olor a sangre coagulada y tripas reventadas me llenaba la nariz. Finn, tienes que pelear contra eso. Grité, casi desesperado. Jake. ¿Alguna vez pensaste que tal vez no queremos ser salvados? Me respondió, con una voz más grave, como si estuviera hablando otra persona a través de él. En ese momento, vi algo moverse bajo su piel. Era como un gusano largo y negro, desplazándose por su brazo, hinchando y deformando la carne antes de salir por una herida abierta y volver a meterse más arriba. De repente, Finn me empujó con una fuerza que no creí que tuviera. Caí al suelo, y cuando lo miré, vi que le colgaba la mandíbula inferior. Literalmente. Su piel se había roto desde la comisura hasta casi la oreja, y sus dientes estaban llenos de pedazos de carne. No suya. Me giré para ver qué estaba mordiendo. Había un ciervo muerto en el borde del claro, con las costillas abiertas como una jaula rota y las vísceras colgando. Lo peor no fue verlo a él comiendo, sino que parecía que el ciervo aún respiraba. Un hilo de vapor salía de sus pulmones destrozados mientras Finn arrancaba pedazos y los tragaba con un ruido húmedo y repulsivo. Finn. Eso no eres tú. Susurré, con lágrimas en los ojos. Él levantó la cabeza. Tenía los labios y la barbilla cubiertos de sangre, y esos ojos. Esas pupilas negras, enormes, que no parpadeaban, como si no fueran humanas. Luego, con la voz más dulce del mundo, me dijo. Vas a probarlo, Jake. Y cuando lo hagas, entenderás. Detrás de él, el pozo abrió lo que parecía una sonrisa hecha de carne y dientes humanos. Yo retrocedía mientras Finn avanzaba, arrastrando su pierna, dejando un rastro viscoso de sangre y trozos de piel. Sus pasos sonaban húmedos, como si cada movimiento exprimiera su propio cuerpo. El pozo respiraba más rápido, como si se excitara con cada gota que él derramaba. Las voces en mi cabeza gritaban ahora, no susurraban. Todas me decían lo mismo. O te unes. O te quedas afuera para siempre. Cuando intenté huir, algo salió disparado del pozo. Una lengua gigantesca, de color gris, cubierta de ampollas y cortes supurantes. Se enroscó en mi torso, clavando pequeños dientes que tenía en los bordes, y empezó a arrastrarme hacia esa boca oscura. Finn se acercó a mí. Su piel estaba casi toda desgarrada, revelando músculos rojos y nervios brillantes como cables mojados. Uno de sus ojos colgaba por el pómulo, unido solo por un nervio óptico. Hermano. No te resistas. Me dijo, mientras arrancaba con las manos un pedazo de su propio abdomen y se lo metía a la boca, masticando con un crujido húmedo. No sabes lo delicioso que es cuando dejas de tener miedo. La lengua tiraba con fuerza, y mis patas se clavaban en el barro mezclado con sangre. Sentí como el aire alrededor se llenaba de ese olor espeso de vísceras abiertas, mezclado con algo dulce, como fruta podrida. Finn se arrodilló frente a mí y me sujetó la cabeza con sus manos ensangrentadas. Sus dedos estaban fríos, pero apretaban con una fuerza monstruosa. Mírame. Me dijo. Respira conmigo. En ese momento, vi que su boca se abría más. Y más. Y más. No era normal. La mandíbula se dislocó, y las comisuras de sus labios se desgarraron hasta las orejas. En su garganta había algo moviéndose. Un amasijo de dientes y lenguas, girando y babeando sangre fresca. Me mordió el cuello. No fue como una pelea. Fue como si quisiera vaciarme. Sentí mis venas explotar una por una mientras mi sangre era succionada. Intenté gritar, pero el sonido se ahogó en un borbotón caliente que me llenó la boca. Mis patas comenzaron a temblar y a aflojarse. La lengua del pozo me terminó de arrastrar. En cuanto crucé el borde, la oscuridad me cubrió. Algo dentro estaba vivo. Toqué paredes que parecían piel humana, con pelos, lunares y cicatrices. Se movían como si respiraran. Bajo mis patas, sentía huesos rompiéndose. Finn entró detrás de mí, arrastrándose como un animal hambriento. La luz del exterior se cerró, y lo último que vi fue su rostro, o lo que quedaba de él. Una máscara de carne colgante y dientes amarillentos. Dentro, las voces ya no eran ajenas. Ahora eran mías también. Y entendí la verdad. Nadie salía del pozo. Solo te convertías en parte de él. ¡Toma!
te doy otra nomás porque presta para que te salga.